kubwatia na bukurigirwa na kio muntu. Nigongoro kopetual machine karongo mwarga ni mogeni to mase moto chake ego chakera kwene kinga naki amanyete nanya kabaka gusimeke bimerie biga nayo mwancho murigelia amaboli agonsi pi no chikonya akaba bokunyanyora nik. Karibu sana se studio. Asante. Umoro bere nobo limenobo tugi. Yes. Manyo mwancho murigelia guchiali ainingo na ndanda ke aiganga itole. Asamali tangoro kuniko tiso aigani gotora se farm ko kunik tech seedlings farm. Iyo gotoka Makairo bogichora location ase West Mugirango constituency. Bono iga nikitekie toko kora mangana yoko kinie bimeri ebyo bire byokonya. Bono igo no moko bikinia mwabyoni toko bikinia kere bikire wiki chiribi gose bya bire ready twaba toko bibeke chiro abali mibacha boyi banda gosimeka bire ready. Whatever nikitek. Yes. Ngayireta nikitek riruete na nik Nikte ke dirueta serie tariane nik tokarorange technology yenye ya beire ke gocha igo bono ngariro kanga niktek ere Nixon na technology bono yani go ekerero igo gusime kugo mausime obo no obore mi bwekerero nakioroche ntori gokora nasari eri ito togocha twakoranse bone tonye koreta se tray bono ndibwacha getanda kikirengeli kindi kya gocherete kwene kinga bikira ngo mwancho muri kurugali amanyenga niktek ekerengere kyake bwate kirale ngo moke guse nakineteneria siku manyanga abali mbaga netie bimeli na aye ogachaka kubiroseria egere onyaka bogo kubone inde kerengere kyago chiretenga no simeke bimeli ebika na inde asenchire yiga ekerengere lieke giya chita after na kodire college ngonya korigina ninge gas lakini na chito konyona bati yo konyore gas so ekere na ninge college ndo asimikire chinge ninga gaiga ne bintu buna hoho lakini bono njaga tuchandire sana so kwenye jaminate so nkarora masomo alimbu ate skuru ngarigere linkarora nge gap ne rorora se bimeri ebi because keroko enda agrovet kwa gorobotu ka wacha gwatuta ka kwaboira mugondo kwanyoronye ntubuna intu gaiga gusiyo metege ntoto tegemete kenge mono no bole mibwembura kwanyore mbura ya siriro tarasimeka so ngacha ne solution eyutoko beke bimeri ase tray ngakiende yonsi omuremi agocha era no go prepare mugondo ochogore bimeri nebekero kiembura nebekero kiomona kera era nabagocha gaiga niktekanyore kemeri nikimoga kyo gwaro chenga chinga kichiga nchire chingi yogocha kibuli myobiga bwekerero nande bogo tusirira ebimeri ebiga egere onelia abalemi nande andake inki kwa rengereti pakugachaka ebimeri ebiga ku bitusirira usikobirinda omwaka wa 2020 diri covid ya chiteka bwata mono metembare bachete baruete chitauni makaya siekeru bagasinyuko irane chitauni so liri bono nalie obolemi nkote bangambwa chiete igoro because abante barenge tunka ngasi yabona obolemi unerenga kibono nachagete niktek seedlings nali nachagete ngachaka ni shade net nari kobeke bimeri bikeigo tugachaka kurigie chiro ngora ndobwata abantu bari gotokorere gas marketing abali mibande ba round bakanyoranga ebimeri byatokire gaiga Makairo bagachaka konyagocha nabo niktek yachagete igo bakabuna bona yekire 2020 chinga kya covid-19 yeah ko 2020 ntete bono erere manchu muligerelia andake obwate byagaso usikia gaso gutaka go chakyo bole myobiga andake wokulenda ebimeri ebike nande nera manyanga nkikiriaga nerie achake obusimeki obiga wokulenda ebimeri obusimeki obekere nari kubochaka mbwa bwate challenge chinyinge asenge njoro chetali boli konyora tuanalire togo tutanze so nja ataite research yenyinge ogosoma ebitabu okorigereria ebintu ebinga online ng'abantu bagokora na nechisemi chini nabwate na chiro chikoru narure konyora na chiro chie college enakorete course ya agriculture so ngachimenterani so nkamanya gocha bono konyora obomanyi obomonake lakini ekere nari gochaka nja bwate challenge yari nge nkongu sana bono
gikotera mangana challenges but kono manchu murigeli wigeti usuta ito guchaka uso bwate kirengeli kiga maita banga basa totebe anene muno muska iga bagoteba ngubulemi mbabuta iti gusikiagira oborobokumu nakigwachagete gusimeka nande mimeriki wachakirete ekero wachagete gusimeka buna nagote yegento gekuruku hoho pilipili hoho ngosumbwa yali ngabalemi sana so ekina kiakemeri nachakirete getanganipi ngaenda nkagura chitray nkagura amaroba ya tugutumia se nasari yakuru soilless media gose kokopit ngaenda nganyereta ngachaka kubeke nasari lakini bono konyona tinda amanyinga ncho tokwanda amaroba ari because nabwate obo manyimbo robo kuganirwa obo tuarekero gochaka gutumeka amaroba maroba kenege sana gie coconut gesire bone ke bwate chichumbi ekire chinyinge so baka yale konyora ngomuntu no manyete ngencho kurusi chichumbi chiri so ekere na chagete litangani nchiara nsumbwete sana kose percentage ya germination buna monyero chebuyiga ngakie yekere nari gochaka njale ngoro so ena chagete bono ne bimeri bikeigo nkanya kobeka ginkonya kosoma ginkonya kolani bono so na chagete limontu are capacity ere ne bune eyuto ikeire bono iga whatever kokobit ndake mwancho morigeri orenkali na nebolinga kokobit ninki keiga ne coconut elie sire ekene gesanda gose west elie gesanda gie coconut na kitoko yenda tuasia tuakereta tuakegoreba gosiga ari Mombasa tuana tuanyegora batutomera kere batutomeire ya chichaga igase farm yaito ya Nictech seedlings tuama konyebeka chi processing chiroro ronda chikoba kibadaye buna togokora tuanyebeka chitray chito tuasangani no buoyo bu organic tuasangani negento kenengereke kor ku famiclite tuanyebeka chitray alafu tuama kobeke mbegu yaito bone unere nasari yaito na benasari yaite gochaka igo bono anda ko mwancho murigeri rigetiga maraba muri gutumeka inoga ntori gutumeka maraba okay nywase kokobitega muri ko menta maraba ndons irobandi kende gyons kya maraba irobandi yo togutumeka asenge njondu isiriro bagaiga so mugondone nagote yebimerie bie togutomera abantu Kenya yonse so ekere na ruisiriro baria nega igonyeri rwarite igo twiriro buruire isko wambukire nande guchiari bono na kitogutumekire gesandike gie coconut because kero kingeri kwama asamaro bansege kwama igoro so etokonyeroke soilless media bono soilless media bono ni planting media togutumeka buna maroba lakini tari maroba that's why tokonyeroke soilless bono mwancho murigeri ni maite ngoma itayu nande kero kurigeriga umaito mundu karata magera ligireti na bakorana na maraba musimekirete bono lakini bono onya tele Nictech kigiga kanganga ikwanyora yonsi pia singencho aiga no tule kwene kinga kumanyole ubulimi bwao enjireri ranyaka bogoko bokora Nick yes wakoro ubulimi bwege myaka 5 bono eguchikwera kwari no gwatire ngorangora bono andake asimirie biga byao amurikalenga bigokora nande mbimelikie biga ndaitwerero mwancho murigelia na numulimi utaitu kucha maybe kukure bimeli kurugaiga amanyenga mbimelikie bigo bwate ebimerie bietekere twabibekire nasari ebiko base nasari yaito ase chiwikinya kare biakore chiwiki bigo ike wiki ya gatatu gochaka tore ko manyia baleminga ebimeri bieito bono biabeire ready kosengo chibire ko ready so wiki ya kanege goika bono bachaka kuira mugondo igo mutienyo yomo ekemerie ke bwente ko bagiachire mugondo bono na gaige tokobeke ebimerie binge mono ni ase bono ni chingeni lakini nto introduce baka matunda lakini ase binto tokobeka mono goikera bono igani chingeni ngobeka tore cabbage ngobeka tore spinach ngobeka tore sukuma ngobeka tore chinyanya beetroots squeeze to gochibeka baka nursery ama na gunaro nto anyareta igo bono ebimeri ne binge tokobeka pilipili hoho ngobeka tore bono ne na sense mo ya matunda naro twasoire kobeka strawberries tunda nyanya na chiro chinchiroro bono bike mo mwancho murigelia nyoranga ningo gens kuba chumurubiri ito obarimi no botugi kuruchinsame chiga cha makairo aiga ne bunge ya West Mugirange County Nyamira aikarotera sumugondo Nictech aiga na sebimeli bigutusirirwa ebimeli kwegule na bwate chipilipili hoho na bwate cabbage na bwate sukuma na bwate chinyanya na bwate yani ebimeli byoraga ninga andake no biuchake bulimi bwao kolende omanyo boiga bwensi pi onyo guteite guchakyo bumanyi ose obolimi boiga bwe ebimeli ntaite ni kanya kaboga kweraye obwate kiaga sikyo guchaka obolimi boiga nkyoganiri andake ototebiringa nabo gutumeka ekokobit korende
mwancho muligeria nakyo korobole miyoboiga usina kyo gusimika Nick. Yes. Mondo naro tete gochaka una pefuel na njani tete gochaka kobeke binde biga obwato bole moboke. Yes. Orochenga andake intebiga na beka mbiko nyako bigo biko mokonya. Usara bike as a small scale. Asake. Andake anene ekirengo kinga ninga kikobole mo umuntu uranya ko bago gochakia andake kobeke merie biga ande ogochaka kwae obo asobole miobo engincho yetoko beke nasari nabo gotumika space yerenke koseri bagarire like lakini obeke bimerie binge bono bono ngaiga stokorete yere teigetia faneka lakini ndo bwate bimeri gwetanie milioni yemo so obole miobo una tu aborete teiga etro ibune yo konyore kobogorie bimeri 200 kere bogorete 200 ririo gotutanse togo tuta bimeri 200 asaga space buna kagake so omoremi orio otete gochaka nendo bwato mugondo moke na bagochaka no mugondo moke lakini akobeke bimeri ebinge so buya bwe nasari yegento kende nkoretere gosenkogerere kwa space yeri goseri bagariri obwato kwali utilize buya kwali beka buya kwali banga buya bono obo smekyo buya andake chintetera mokoreta wabeke yeme masi intike usayo usiara no chintetera chiri unabone treye nembogore tiga iganige kobogori chintetera 200 so nigo tokobeka ntobwata bamuraga iga bakobeke kemeria kemeke masi treye ne kemeke modalinga o era inel tuaga kirego mai ga chinsaga etokobeke kokopitierie nagotei tuake bikamago togotumia treye itobunoro chiga korunsa iga nebwate chi eigo gete go chinse bone tokonyeterekerere treye ndeigoro twanye sugamera go chinse iga kwanyoranga yakirege kama twama konyebeke embegwerie ke kamage kemeke mokogenda baka 200 kire gukora 200 twama gukumeka twama konyereta maiga bono igo mate ne sabu gwa okuyakira sengenjo kirengore igetwale kemeke mo bakonyakere alafu narororo goticha iriguna bali bakorire kobeka bakarigereria make sure nga kirengoro yatwarire ekemeria kemekemo bono andake muchando ki urabeke kemo gose kemera usengeso ogote nende kwa no enkerege tali komera mostly tokonyona 98% germination una bono isikorigereri buyaga igeke monkere ke feile tiga embegu eri tokonyora umetete ko 100% lakini ase percentage nyinge ya asichiri 200 tutebe na bokonya bisirete no ambita to gosebine lakini ebinge bikobwata gose bikomera buya korunse nende bikomera muri andaki kero kwa nyorire ngangira mera and kwa mbigo chikoikerana because onyengera mera after germination umete koira matukanga tatanga agosane chingenie chintete kerengo chiruisiga iga umoremi yango chiraga ali aso mugondo ye chiamera narimo gento tokoroka uniformity so ekere tokobeka totebe eyemo yanyorirwe wikinene twanye beka ego chikonyori omoremi kero monda akurigerere from a distance no mwancho murigere na rigerere gochiga wakorenge bindi bibwekaine ebiasime betu osebia bekere tulitkeli bono kiekokera that uniformity error ase mugondo yo ekere tosibetie kokopiteria ito nagote ito gutumia gaiga senasari tukanye mix kabisa tukaburukanio organic fertilizer iria ito tukabeka ne famiclite germination yeri bono kere kemerie gekonyora egekonyora ndagereri getaite ase elani totebe ngebinga bone birengaine kene nkeyo gekonyoru ase ondetayo makonetayo monene alafu ndobwate omuntu gotara maigo inspect yunere gasi yayoka so gakororonya kemokia twarire shida ekibuna togochaka gosema mbi gwake riogo na kitogo chakera so tati twate mo kebeka buyana kero kigikere bingire bono wakira samangana yeliogo anumana se melie biga andake mali waki mogo tumeka wake melie biga asingi wante biga tali maraba na nde ekokobitiga na nde chemical nchiro moko beka nkije kora nane mwake lyogo emelie ekokopitie ndori konyebeka chemical kende aso ase kwere yogo feed ya regendo togotumeka mono ne organic manure nero togocha twatumia mono bono liribikire ase wiki ya kabere akonyora ngabia bekire meri kere bia bekire meri na litogochaka kobirageri gosena litogochaka ento tokoroka feeding program eri maiga ntori gocha tosiaro bwe buna litogo siara gose mugondo etobwata moya ali ya mache
ali naro togocha twatumia gaiga gose amanyire nga 4 years 4 years chirina chitogocha tuomora togotumia ne pambu tuomora gaiga gose ntobwate tangi mali twenda twaburukania obwoyo bori bwaito buya twamanya ko rageria bimeri byaito bono. So after 2 weeks nalio guchaka kubikira that foliage egere amarwiranda konye kale ngoro amarwire narongo tumia tore buna mali yogo yobo kendo because assist enasari na benga bono oyo no mwana torendete kabisa paka tomwenda agere isaine tokorora ya twalire shide nde yonse buna dumping off ndire go sa mache asichitureye chinchi bwate chingoronsa lakini onyo ole ngoro nere tare ko soki mache buya konyo ole kemeri gitu giasoire kubutoka kere giasoire kubutoka igo bakerio gondirororo abamanyi bamari yogo na barumba lema so etobwate kere department umuntu narogocha era abwata mariogo yobo kendu ebina elegasi yae nare elegasi yae no kubirageri nare ne elegasi yae no gwaka machoka ebona nande oyo ndi nare rukuliringa naro ere inspection no gotara origereri o recommend otebe shida ya bira sigete etobwene gwaka gento gete gwiko tara gomaita basaya bange ngotera bare mere moteyo nyanyu wetenga naro kale okora machi naro baraki ebona maitinga ndake umusango iseme aleke mukurugaiga moncho muri gele keroto genda kuri chinseme chiga chiamakairo nikteka sedili fama aiga na filmeli bikolendwa eger kwanya kuba gokobora ebimeli ebiga eger wachi bisimeka somugondo nik yes nitinye yarirene imeli ebiga byawo byabeire chiwiki nya kali bona chiwiki cherrenye ebimeli ebiga byawo gwachakire maybe kubyone bona umuchando noro gutuku sasa bali mbaikali ikiagera byandire ko bagaiga kono mugonda kubira isika kubira konyoranga maybe binde byomire gose bono ebimeri ebi ntobwate gendo tokuruka hardening process diribune go ike wiki yaito ya gatatu ngocha gatore gokora gendo gekuruku hardening imaiga kianarire etogo kendagera buya eriyo tokora no na gachuni karumire yakiwe bono nkwendere iskogaria se totebe in environment yere hash okonyore bindombire bikoroma marwire mbure gotwerukera bono ngokora tori gento gekuruku hardening ekere ikire wiki ya gatatu hardening no konye naringa obogima after maiga iskali no bokongo rego etandire myake ikini bono gwako bona kere ya bono kere ego chigwete nenera nkonye korera tori hardening process kere tuonye koreire hardening yeri kemerie kegekoruma iga gekogenda iskogari yonse pige kobwata bona good mwancho moligerelia ayonsi pingoro iga niktek seedlings nik yes nchibuna njana isemire kenge kiagera umuntu nambolyo maite koko bitiga ngakiye ekwene kinge bimeli biga byamerire turoje mana isemire no mwancho muri isemire kini kolende nik yes whatever the process of hardening konyere bimeli bisiko gali bichikunyako bikunara omugaso monge usinembura bianalire imahasi muko biroserbiya bitemetinye yone bya kwa mulimi okiro ogodere gusubwa kiro wasimekire bona umulimi oyego gusimeka ngo baseme mole gusengo ba mole obosemegete obandi kwenda gutumeka isiko gali ikiagera aiga ba hocha bagurukura wuka bachwa basimeka semigondo yao bona bono ntobwate abamanyi baito ba abalitoete gasi bagutarira abalimi kera nakone iri nkoirande record gali onye nagutumira gusengo chinya cheki bono nko manyande ngabone bimeri biri byakorire chigwiki 3 twamanya gutumo mumanyi ito oyu tokoroke field agronomist ogenda bakagali otarira abalimi baito bosa mbali ko mwakana oba advice oba taichinge chiga iga chibwene tokokore rugendo gete so ngo ntuntori after ko ni work after tuoniri nento tete customer iri nero isko egenda nyore faida so ngo mutumira tora abantu bakwenda baba advice bona chomo ligaliambia mono sana kerogen tsukuwa chumore wecho obole mino go tsikuri chiga ngentenga no gen tsuku isemia no bogen tsuku ikokia na mange kuri chinseme chiga kuri nentora kora ntutsikunya ka watu kurigelela nene mono ekokobiti nikia ukwandra nkieke na ke process iga yonsipi egokorekana na kibako vanga ekemeli igende tere yemo makabika 200 asuru chunaiga ayonsi ipino chunya nyora sensemo yeto ya kabere na wigo mechanderia andake nikiete irase bulimi obubwae na wigo ayumwanchu murigelia mechanderia chunya kabako gwetera na wigo maite
ni kikereme chanderoro ni tutokunyaranga kitokuyisolve kitokuyikranye ere buna eno chikunyaka bogutumanya nemono meke wacha kire wikiretana gonaiga kikali kwa renga wikiranirie na ndikeli orochenga andake turekera bado na ndi nuga nitukugike macho muri lente turagenda sumutumuko mwenye tokwirana iwete nikikonyoro chakira watebanga oikerire binte binge kuri ndayo mancho muri ngo ibolio renga andake nchobole mimbongonye toskare kwirana turukura sensemo yecho yakabere tunyaka batogosanga kura chinseme chiga na nik na nyoranga abako endre kubacha murubere yega wetra sensemo yecho yonsi yekerero Facebook Ensoko TV naboigo Facebook Ensoko TV YouTube Ensoko TV naboigo TikTok nechinsemo chonsi chekerero na Ensoko TV botambe oboroso bomugusi umubiri asembeo noboremi nobotukitos kare tokwirana usanga turayenda manke nchini gongoro ko petuel mache Eye n'Ensoko TV oboroso bumugusi enyagitani rubutamero chinga kichoborere korende tarikire nyagitani erabo butamero asogoko bokali ubya bwekerengo kiguro otatiga Kasims Hospital nigo tubwata abanyagitani bomanyi boisaine bakurwali amarwire ao asokolenga nechi machine ichekerero obokore bwito nubwichinsemero ngebere nainye nkobara tole nkwakatura x-ray nkugweni tura maiso amaino amauga nomogongo ngokonya turabangena koibora na kurobeli uruiboro ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy ito nigichire amariogo ngutumia tolichi insurance au bunasha AON Britam naboigo Trident nigo token semo ya magina toligirenetie negite sen kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni Kasims Hospital, we treat, God heals. oyo numuchakano bumuchakano ime y'Ensoko TV bunagwateka na kuhariganiwa n'abasaki bamangana ime na isiko yense yaito ya Kenya kera ritkuria Jumatatu ensa eyemo amone chinsa isato chabotuko nimbe kingo koretera amaya y'Ensoko TV elietaliane Ishmael Mogere Obulimira bwesiro yobunda bwense kulende talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene koegwa megelio chisemi nobosemia igiri obulimi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya Gaya konyana eyinsimbegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyira nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumu ime na pathway machine kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomuro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa petrol machine asomuro bere boberemi nobotugi ime y'Ensoko TV oboroso bwumugusi mwanchu muligereri n'Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kwabaga gotegereru ase chinsemero ngebere nenye asa matuko atanabera seiki mwanchu muligereri n'Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kwa batoko genda ase bali chinsemo chire isiko yagusi sichinsemo buneche na kuru mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemo nontonyara kwa batoko so sichinsemo Childoret no mugusi ora sichinsemo Childoret nera nyara kwa koigwewa
mwanchu muligeli tunyare ko batoko genda ase bali barasa amasamba tuna chinsemo chia mulo aliaso mugusi yale enuletie tunyare ko batoko ireke gusioro no mugusi anyare ko bagako igwegwa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko bagako igwegwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligeli asegeta seni ya Soko TV no gotochi ko batogokora igekuru gyaito tunyare ko batogekora asenchera bwenerete mwanchu muligeli aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligeli tunyare ko batogokorareria okorari kwanya gusira asenchera ebwenerete Soko TV oboroso bw'omugusi ine abamenyi bagusimwe rigenetie edukene ya Superstores nigo tukorerio kwirwo connect fuli guri ko mwakasi kende byose oragore yan Black Friday ebe nebintu byistima chindagera ubuagachi igatie bende okuyirwoko nigo kurako kari tariki 27 cy'umutinyo yo kominomo ecyumwaka bw'ikiri bibere n'emerongebere n'isano minyoka bwangu bwenyorere bitaratabulwa biyere Abami ntombi amore oyonken ouru omoyene ouru Superstores Limited Kisii karibu nyumbani awaminto Ouru Superstores karibu nyumbani. Magega ya televishoni ya Soko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria bokwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabo konyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobonchuria 0788 66 66 62. Eye ni Soko TV oboroso bw'omugusi. Bieke mu mwancho muligira naende keroto gendrete karibu sana sensemo yeito ya kabire yobolimi nobutuge cross chinseme chiga cha Nictech Seedlings ime ye county ya Nyamira aiga sensemo yitentanga nitwanya kabato kuligeria anene mono inki kige nyaka bwe gusimikwa ninki bagutumika gusimikira ebimeli bya bas chinseme chiga egere aye umulimi aye obwate ikiaga sugyo cyako bolimi nabo igokora ubolimi kwanyaka bago kumanyanga inki obanire kwanyaka bago gukora Nick. Yes. Karibu sana nda sensemo yeito ya kabire. Mbiya mono. Ntwarigereria twarenga ebimeli biga bya kore miti nyene umulimi okire gusikwone iri mulimi irire okire gusimeka kwa mwere sire chinchera kiri kwa mwere iri chinchera kiri abonde gutumekegere obulimi obwaye bobo bwaita tanya orasara wekira ebimeli biga byekire miti nyene chiwikinya dali miti nyene chiwikinya kero chiwike chinye chiere andake turonia tebe market njale ngensake chinga kicho bietandiri byakire mitinyi sita byakire mitinyi saba nakiokora kare nariye bimeri bitu byagaiteire nkere konyora tutaramanyikana lakini bone twakabekire ebike namba inke twaganya abaremi babeke order twamanya gusimeka lakini bone squeeze yake meri gite kere nagoteiriri muna gikire chigwiki sato ngochaka tole korigie chiro kabisa ntobwate abantu bagotokorera marketing online nabo bagotari megondo gweta bakorigia abaremi bari bagorete gose mbiri bya previous season kwamanya konyoranga twanyorira abagori so ebimeri bite binge ekere bono buni ebimuroche bire gose na se greenhouse yekeiga already twachakire ko collect orders tokwebanga mapema bono igo eri chibuno kwebanga mapema kwebanga mapema nganga yabaremi babo bali bono nande bachaka gwakanera yaikonye bono buni ebitore gaigana birobyo chitariki chikorukunga omwali bwo mutinyi oyo tare 30 ebibwenta kwanda ichiro so already bono twachakire ko koira chioda bono so
omonto ocho pikegere ndiro orachonyore bire ready ndiro gotebi unga book mapema chitariki getochiche wane ninde ngobwatiere season bono yakigoma moncho muri yakwigura gwandake onye gotete gochaka igo goikoibange ando ikobeke ebintu gete kwenekinga obolime bwabo waita tonyora asara niki omulime naro komboria ndake aege ni greenhouse utimugete kubeka ebimeri bya monto nde nasimeke atali kubeka se greenhouse togo prefer kubeka se greenhouse egente tangani nursery ya itongozu ya turamangana mange mono bono bune mbura ya magena macheni ya tura se nursery nige gosari nende mbura macheni ya ture nyinge direct chiture ye chingwa kere kokopitiria ito ya rutanze so ekera kwa mwira bono nga gwachire commercial so wachire kilimo biashara yo kubeka seedlings chia se nursery bakotware greenhouse bono ne greenhouse ekekero isiri nkienga buna kelito gosimeka chinyanya kawaida ekekero isiri engenjo yoko beka ebimeri byoka ngaito no igwete liberera buna lire linyingi bono so ekekero isiri enchera yaye yoko simekera ebimeri bono yakegema Rafri ekero omwancho muligeria nando mulemi obwate obote atete guchaka nae bunae ustate ya chake agera chiko gonke ya nkie ko ra motebia ndake aganiria achake ebintu biga procession sipi andake yokoro si greenhouse yokobeka yokogora kokobit ebimeri biga andake Rafri mwerera ngo nkikeria aganirie nande ogochaka kwa ngoro kyo kuiga egere nera onyega ochigochaka anyolenga na bwate genda gochaka ndege tangani getaito obomanyi koso twale obomanyi bune ebinte ibigokorwa egento gya kabere bakotwale greenhouse size ende yonse ya temine tingo chakere go se greenhouse yakenene ogochaka ne greenhouse keriora nyare ko manage ayebweka alafu bono ntotaite nero omanye gosorigererie target market yao nkio mulimi ori ore isiko gali anjete negento kyo mwali bakotwale quality kero ko ne irio mulimi oyo na bora moneri agende pi lakini akero ko kore biashara ibyo bolemi etote to mulimi ori agende nenda koreki airane igo bako invest mono gento to ko invest mono negento gekoro kwe quality ko seto twale bimeri bire biya biko faida korugaiga no mulimi ori ko oneri nera chikonyore faida so egento gekoro kwe quality ekina kitogo te banga kere kiamana kabisa bono gwatebere naganirie greenhouse nabaganirie obomanyi ritanganyegere namanyi ngake greenhouse ga gotosia naki biga utakuzeka nande mibeli bilia maitenga kera gende getiko simekwali getiko beki anaki melie biga mekinyerenga bigukora ke kumulimi yarusiriga bono kireke melinge bwate matukaye bono bune cabbage ase kere yakolira matuko 19 nebwenda ko bayachire echiro eri enyorire egento gekogere cabbage ye gochira matuka yu 90 gosemetinye 3 ekere to kugesimeka oise korigereria kano ekaraga ke ngara ikas to kugatogora lakini gatogokire oise kokerigereria kemerie kekere gwakirire gali gwagesimekire egen tonye disturb timerie meria ye yasoka buya so gokonyira gali onyebeke kama go imeisiko engeni ya kominyoka ase ngenjo tonye salire timeri na mataya igora igate chieti konyagwerie manye gochaka buya arange kere tokobeke nasari inseri rio gotogora ngosari tore meri kwanyora bone kemerie kekirire gosene chiwiki ibere kechikobwe na litangani kemanye gochaka lakini bone kere gwakeruisiriga igani tech seedlings kero kie giasoka na maroba kiagenda rioka igo kero kinogo kinarioka ekere giakinire bwango it means onya kwabwate kose kware kominyoka ni season omaete buna bono January totebe for example chiskuru chiko iguru eskuma neta keire nekiangazi ngero okonyora bono obwate gose ne metinyi 3 koruenga kieri kwa irete otagete tie market gete so ekemerie kengo bakire bwango ngegweta ni metinyi eri nende buna mwa twateba kurumaiga ebire uniform tari birio montago chogora chingeni kwanyore esemwe ya moyo mugondo yabeire eyende terakora ki teraba onyo mugori ochicha okugorinke igo ichinde chiatigara gukwanya gusturago nacho igo ne faida sole ne faida so mulimi asengencho umulimi ngochara gotebinga ebinde byonse birengaine bono onyoro andake asobol mbuli bwa kale kero no bulimi andake bwekerero mundawo cha gotebinga
ntogorere birie bitambe bioka bioka onyoranga gwatigere na biru binde so nasari ya itoto gukora ebirenga ine byonspi nekere bikoenda gari mugonde bikorengana dirio murimi akogesa songote ntubwate chi pilipili hoho ntubwate chinyanya cabbage spinach kwachakiro weka matunda andakimeli biga byonsi pi bikobera limo ya mbire biko nyoru nine mbire biko babwango bono buna chinyanya chifarati nchire toko tutebanga gwansira amatuko 75 okonyora chiabiri nchire chiko enda baka 90 days ne cabbage chyo na chiro chiboigo chifarati chinyinge toko beka nero konyora ngere gokonga bwango nere ekonyorwa keigo lakini na chinyorwa nyekere same farati echikobera limo igonko manyoro molemi andake gosomolemi agochaka maitembara tikiategete omolemi mono ndire togocha twara bateinge farati gete nya yachire ntobwate demo farm kere farati nya yachire tokoranye kora tokonyerigereri yaberengia twarangeria balemi twabate farati gete njachite gaiga nereye nabe kwa maiga bamanya ko guanchira nabo kanga farati ebono nabo tokoraki nabo tokonyesimeka ende nabe goche nya twanyate mayanga ibono gaiga ntuntori konyetuta bono so ekero balemi bagochamba manyete nga nchire twasimegete liri chikaba nachi tokogenda na chibono bune cabbage tobwate gaige tobwate koboke koro ku Gloria F1 Gloria ya balemi go banyanjete ero buna yabeire iga okonyona bakoreki bachire konyoyi bono kegima omanchomo ligerelia ndake mono enda kubwati murubiriga egere tumanye nabo gotisemya sobwagare gotikana nobo simeki bwebimeli Krustin semechiga Nick turakora mbono tugochaka singencho process iga yonsi pi ntaite koranga ngake kubobu ekorosigwa yaburukaniwa organic yeli wanteria bono ekoma yakobeka twanyebeke entetere yameyemo egana ndi mulemi akomanyanga ndake process na kiguchaka na nina kewika ngo nchumo ligerelia anda kubwatia murubiriga ekartogenda Krustin semechiga chama kairo Nick taxi ga seedlings Krustin semechiga egere tunyaka watu gwisemia mande Nick togenda sensemo yetu yende egere tumanyenga andake na kiokoro sini niyiga na ndikira kwaro siri amaraba yiga akurukunga naro ekokobi na kiokorosi ono na bongo koira bongo chumo ligetara mana intwe ekero tura tuligere ya ndino mono ngaito komit ekokobi yiga tugo manye ekokobi ni nende na kiokorosi tarne Nick, umulimi uchire bone yagwatebira ngandake urusiri kemerikega ase umekritigega singinjo tudeiti biende gochizi bono kira agurire kemerikega kwa mupaki kwa ndoru chama ekokobitieri unaliri tokuriye bimeli binde bya butambe egendo boneke kera kwa rusiri asa marabali nguru chura marabali egera kwa be kemereri agusimeka nini gabna rusiga akwana wesimeka usako rusema ekokobitiye kera chiranguririe kemerie ke uneke bone nyanya yabeire nyanya kera koira konyesimeka bunerega igobona bunerega akwana alemege kama gokiae anyebeke bunerega egento gioke gokoraga igano koigore merie kera igoire merie ekokobitiye itotokoroka Soilless Media nige koba bono bunane West eye gotokonya sena sariyuka lakini ilikwanye ruisiriga igakwanyirire mugondo nige kobe West emerie ya bwataliroba lakini etabwati burire bonde bonse etabwati burire bonse andake kokobitiye na ne kon organic watu megete ngokonyere ande mono goitamaruire alia gutuka samara amaruire ya marobaro inasari etokorare tukorete bono asenge njoko nyoranga ekemerieke ntotumie timaroba bono ase okugetuta bono mara nambo liandake ase nyinyi yao amachingu siarerora mariho siarerore bono amachingu ande yusa mariogo kibere na ucha usarera amariogo kinga ningaki ande mono usarera mache emelie biga piao nande ngoti golu usarera mache gosogo usarera pro
Wona igoro ya mache etukurigereri buna rire ritukerio onya rire riabeire gosemo gasotora bara monge etukurigereria togochora ase chi sports chiri tokora nkenke nabo gochorigereri buna ga igonyorenga mache takoretiki taisaini igeto gwaka ga igoka lakini riri berera rire rinyinge kera rituka at least ngonyora bira mache rimo rituko ntori gwaka mache gwetani kabere togwaka rimo igo twakorire ngo ikore kwa biri na mache amache ritokora egento tokuruka hardening ngo biri na tora mache sengencho bono biana rira mache korumaiga ritogo chikobira isiko nabo togoika twara biri na mache bono buna ga igo ise korigereri buya kerarenge gwaka mache etreye okoranga tanyenyoreti igo bono nkoira na ari chinsa orio ko inspector arigereri onyorenga obekira mache aegere ebe uniform bono bune chichinde bono andake ara nyoranga macha yakire otigiriga ndiri gutkunyorwa musembi kunyorwa mbi konyoru lakini ngo nabo birasareke so egento kiamana se asobole miogo amache bakotware amache bono aiga mono no ni tukinya ko tukurigerera ndake na kibakorosia ikukubikeiga na ndu abeka tuli na giga igo enere kokobit bono bono nero ya sibiwe gose yakorirwe process iri nagoteyo kurusi chichumbi bono nigere ready oise konyerigereria ye tebuye kaini eri bakobeka gari eri ya gari tuamentire egento tokuruka famiclite alafu tuamentire na organic manure kera bono tuamentire organic manure bamanya kuchibeka chiturei buna moro chaba bagenderere teiga kera babekire chiturei bamanya gwake bikamago na bongo koro kibuna togokora alafu watechi eyega ekokobikeiga eye ne libonere pure eye yasibigwe yabeire ready kera yasibigwe yabeire ready bono gaiga ya mentro organic na famiclite oise konyerigere nebwate ebinto gete biko shine ebirabo ena biko ku famiclite alafu ya change kara ko brown yabeire ekoma chikobe mwamu bono twabekire obwoyo bori organic kera twabobekire twakire tray yaite ebikamago buyaiga bono yabekirwa amaroba bwene tatonyibwate iga twamanya koreta iga tuaterekera re tray eri etabwati kendei bono so enero koroseri bikamago bya yafi ekokobikera bono kera twabekire iga kango botugori bono abegas yabekera bakire igo mbare bagocha barubwegas yabo no kobeka enyeke yeme moma digo goiko ochora kama kurigereria kama bono negasi enkongura kini banarire bara ne ngomwa sengenjo kama indika gukora kera tokobeka kama igo bono buna iraini eyo ntangani igo yaerire kera twakorire kobeka chionsi twamanya gochikumeka kera bachikumekire bachira ni mari bone obogima bwacha kerorora si greenhouse bono okay kwa bekire nyeke meyemo kwa cold oranyora ndake nchiro chia gwete ibere nkore mbabwate gento bakoruiseri bono bakorigie gento nkero toroise tibunegete nabo konyebwata iga kwanye roise kobeka kama make sure na kama enyeke yeme ase engure Kurwa ndo guticha uso kurwa kubono nkorira ninende gari ase bari bare oisikorigera buno rinjire konyora babekire na chio agenderete guticha ori orogorari so kwa ikire kwa yeke nyeke yememo okogira niga ndo kwa yemita bona ma ekokopitieria ichorigo twaticha twamanya konyeira ime bono buno uyu no goticha agendererete Bueno, pero kwa keke go isiri koma ngira mu o konyeira bona ase greenhouse
twanyebeka mache yaganya bono germination Ukikuwa bekire na nengo nyeroro chikuyebekera mache bakonyebekera mache kuira matukata tugusane kwanyora nga ya germinate ya beire ya gose ya tire kurwe tray yume Ingyo byo byo bakobitega na organic kwa mixi na machaya ase ebimeli byao na nike seedling bono organic eri nagote inga chigwiki chintangani bere ntori korage kemerieke bono organic eri nero egotumia nendekere tokwendera gwaka macharia muntu bwate gento tokoroka reaching amachari ngo charanya gosoka gochinse kwanyora yakorira organic eri kokopiti oketigarete kose obwoyo bori bwarire chinguru bono obwoyo ebe bagokonya chigwiki bere chintangani korwa guriri bwarire chinguru na riri togo cha bono twachaka 4 years bono good Mwancho muligere rotora chinse mechiga kona ko buko ibolia mubolia mange kulende bono lichibu no gaigase nikisiblings kabadere ngaki akone kinga ngusimekale ekemelikiga ko andake kwirire kwarore nga kia ukonye na bwo kwanya ko bubunchire umabwao Nick wakorro bali mwebiga nande nindo chenga nuligeta abantu abange kertwenga sense make no singondebi abange bakora kire emirimo different naro cyarra mase naro was inspector naro baraki adambara bawo sibye kokobit baro bakuburukanye baro bakobeke enyike yeye lakini ni gasenga yedale mateso ko mondani banarire wasonarire bono aise kurigere libuno ya kwa ende spini nabo muntu oyo makobeka no ni chiture yemia ya morituko asichinsa chinke bono so far so good ase ni au kwa ni kiringa wasmikire meri bigabya the greatest challenge kwa ni kirine riga so ubali mbo challenge nene na mache bono mache ebimeri tokobeka bire binge na macha jutobwate ndirago chato letere shida bono buna January yo mwaka oyo yaite oyo tore kuru January bako mwako mutinyo gatatu ntu achandikete sana mache sengenche mbure yachiete angemetinye bere megima bono ebimeri biri neta iteto tute na mache tuwate taringe enough so the biggest challenge tobwate gaiga na mache na kirindo konyorera nga ndire togane tikobeka ebimeri lakini mache tato isaini so etoko limit ebimeri biri tokobeka ni challenge ende ebimeri ebye togo tomaisko chipara tobwate koruma iga baka tobikie main road bimaye goikero molemi nero tari gosori chipara chire chimbe mono bono alafu no koborwa abalemi ababande umete mosiria tokoni ebimeri ebi online abo mwemi ondako ikorigereri arango gote inga tingo tumabese ke marige tarangikira bono so mwacha kabono kongusana nanga na inje tingo kwa ke merio tarato mabese so eunero ni challenge ende kwanyoro muremi arare lakini tabwati wa menifu eringa naboko muikeria ke meri so eunero ne challenge ende bono ndake amotukaiga eserikali nabibo ensingima mbongo kwa nabara mangana yogo chinchukwerire usubunchurire kwerire na nike seedlings kusemechiga na kiuru chinga kwerire ase amangana yiga yokurwania ubunchurire kwerire witira obosimeko boiga naboigo obolimi tokurokanga kilimo biashara ngo ikaonde abritangani na kiuru chibna nike kwa nikiringa wa contributory ase engane yiga ya serikali asa mangana climate change ngote matore go tumia gose amario gari to gotumeka gaiga ngote matore gotumeka amario yo ari abwenerete that's why kwarora se kokopitia yaito ebinte binge to gotumia nigo bire amangana organic so na nintungo ngatoro mukono amangana climate change bono good aibuna nik ngayero se miaketanere mutu rachkogendra nebimeli biga ose andake no bwate kerengeri kende miaketanere ochimoto miaka etanere gochimotu konyora abaremi abange tobaye idea yeto andrete yokobeka tobakaninga ritogo tutanse go stokobeka chimbusoro chirinse nkolusi tore chimbusoro chire chinyinge bono igo miaka etanere gochimotu nteta abaremi bonsi babwate technology eye nige koba amaza yari igoro goseriga sarire igoro kobwariri bono tobwate because ekere togo tutansari mara mange amachengo chara imukia aimuki chimbegu chito
kwanyora gose mbegu eri onye kwabwate gose 10,000 seeds kwanyora dirika ocha gosimeka oiga tichi mbegu gose nechiri busano choka mugondo igo kwa lusirie nusu bono so emiaka 5 ni integrate to expand kabisa tutware nende bebo igo to create employment opportunities asabasai bono kuburi kwa uchiase umuntu oligeretane to yochake ubone mboro byobiga ubuna obubwa okuburi kwane getangani otware discipline yege ntoko kora nendo otware ogwetoma bono bwanche gento kerio gokora kuru enkoro ya oime bono onye gwanchete no boremi tiga babo boremi bono pandro musayo kuligeretie Eye Nensoko TV, Oboroso bw'umugusi.